Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai i te tahi ora nō tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻO tāna atoʻa i tīaʻi mai ia tātou i roto i tō tātou nei taʻotoraʻa. ʻIa haʻamāuruuruhia te Atua te reira, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, ʻaore rā ʻoutou atoʻa e hiʻo mai nei i tā tātou nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, nā roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻoia hoʻi, nō te mea, ʻia nehenehe ā tātou, ʻia fāriʻi faʻahou mai i te tahi atu ā mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa mau nō tātou i teie nei poʻipoʻi. E ʻua ʻite ā tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e hōʻē noa hora tō tātou e hōroʻahia mai. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i roto i terā vāhi e terā vāhi. I roto ānei te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei te fare tūtūraʻa maʻi. ʻOutou tei niʻa paha tō ʻoutou roʻi maʻi. Nā te Atua e tāmahanahana mai ia ʻoutou. E ʻia nehenehe atoʻa te Atua e arataʻi atoʻa i te mau tāpura ʻohipa i roto i te mau taote atoʻa, nō te faʻaoraraʻa ia ʻoutou. ʻOutou atoʻa tē pārahi ra i roto ānei tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻa faʻaroʻo mai ai tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i roto i te mau motu ātea, Tuamotu mā, ʻaore rā i Raromataʻi mā, ʻUihiva mā, Tuhaʻa Pae mā, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i tō tātou fārereiraʻa i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. I roto pū ia tātou, fāriʻi mai ia tātou i te ʻorometua Paul, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai i te tahi fānaʻo nō tātou, ʻorometua. E, ʻoia mau, ʻia ora na maitaʻi Mami Ana, tae noa atu ia tō tātou taeaʻe. ʻIa ora na atoʻa. ʻIa ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Papi Anselme, e tō tātou taeaʻe ia Mauna atoʻa, e tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei, terā mai te tāpaʻo o te aroha, māuruuru faʻahou i te Atua, tei hoʻo mai ia tātou i teie hepetoma, ʻia tuatāpapa tātou i te parau a tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi Mami Ana. Māuruuru ʻorometua, tae noa atu tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na te fārereiraʻa, e māuruuru ā tātou i te Atua, tei hōroʻa mai ai te taime nō tātou, te ora, e nehenehe e tupu teie nei fārereiraʻa. E hinaʻaro atoʻa nei, faʻatae te tāpaʻo aroha, te ʻorometua Paul, i te Tuhaʻa Pae mā, ʻia tauturu mai te Atua ia ʻoe i roto i tā ʻoe tahi haʻaraʻa, e ʻia ora mana tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. E ʻoia atoʻa te taeaʻe Mauna e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa nā poro e maha i Pōrīnetia nei, e i Niʻa Mataʻi nei, te tahi pae i roto i te mau fare tūtūraʻa maʻi, nō ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi tātou i roto i te parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, māuruuru maitaʻi tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi teie nei tāreni tā te Atua i hōroʻa mai ia ʻoe, e ʻia nehenehe ā tō tātou mau taʻata e fānaʻo faʻahou mai i teie nei haʻapurororaʻa, e tae noa atu i tō ʻoe hoa, i tō ʻoe ʻaiū. Tae noa atu i te mau ʻohipa atoʻa te pū nei. ʻIa ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e nā te Atua hau e tīaʻi mai tātou i te roaraʻa o te mahana. Hou tātou haere atu ai i mua, ani ra vau tō tātou ʻorometua Paul, nehenehe ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i roto i teie nei tāpura ʻohipa. Māuruuru. Nā reira, tē pure ra tātou. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao na, ʻo ʻoe te tumu mātou e fārerei faʻahou ai i teie poʻipoʻi, teie hepetoma, nō te tahi ā tumu parau tā mātou ā i te riro i te tuatāpapa, e ʻo ʻoe e te Atua, nā roto i teie rāveʻa haʻapurororaʻa, nō reira e tō mātou Fatu, ʻite mātou ē, tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou māramaramaraʻa i te parau mau nā ʻoe na, e tē ʻite nei, e tē fāriʻi nei mātou i te reira, te ani atoʻa ra i te Atua ʻia pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia e tō mātou ʻorometua arataʻi haʻamāramarama ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, e ʻia nehenehe tō ʻoe iʻoa e faʻateitei faʻahouhia e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi ʻoe i te rauti, Ana, tae noa atu ia Anselme ʻo iho nei, haʻamaitaʻi taʻa ʻē ā ʻoe e te Atua ia rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā ʻoe parau. E ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite tē vai ra ʻoe e te Atua, i roto i te parau o tō mātou oraraʻa. Fāriʻi mai tā mātou pure i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, tō tātou pureraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i teie nei poʻipoʻi. E hou tātou haere atu ai i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi. E tē hinaʻaro nei au, nā te ʻorometua e review mai i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai i teie nei hepetoma i maʻiri aʻe nei. I roto ia terā tuatāpaparaʻa, i roto i te haʻapiʻiraʻa 10. Māuruuru ʻorometua. ʻOia mau, teie nei, haʻapotoraʻa i te manaʻo i roto i tā tātou review-raʻa nō teie hepetoma i maʻiri ia tātou. Te tumu parau rahi, terā ia parau ē, ʻo Ietu te ʻēʻa, ʻo Ietu te parau mau, e ʻo Ietu te ora. E i roto i te reira manaʻo, tē haʻapāpū ra tātou ē, terā parau ē, ʻo vau, je suis. Teie nei tē haʻapāpū ra Ietu ē, i rāpae aʻe iāna, ʻaita e ʻēʻa, ʻaita e parau mau, e ʻaita e ora. Teie rā, i roto i te mau manaʻo i arataʻihia mai tātou i te roaraʻa o te hepetoma i maʻiri, ʻua hiʻo mai tātou i te manaʻo tā Ietu i vaiiho i roto i te Ioane i te pene 13, te taime ʻoia ʻa faʻatupu ai i te ʻōroʻa Pāta, ʻua rave ʻoia i te hōʻē ʻōroʻa o tē parauhia te horoiraʻa ʻāvae, e ʻo tāʻu ia e tiʻaturi nei te mea faufaʻa atoʻa te reira i roto i te oraraʻa teretitiano, i roto atoʻa i te oraraʻa faʻaroʻo. ʻIa nehenehe te reira ʻia faʻatupuhia, nō te mea hoʻi ē, tē parau ra Ietu ē, te mau haʻapaʻoraʻa atoʻa tāʻu i vaiiho mai, ʻia riro ei hiʻoraʻa, ʻaore rā, e ʻia riro ei oraraʻa nō tātou, tōna auraʻa pauroa te mau haʻapiʻiraʻa i vaiihohia mai Ietu, i te tau o te mau pipi ia tātou i teie mahana, e riro ia te reira ei oraraʻa, ei ʻohiparaʻa nā tātou, i roto i tō tātou oraraʻa. E te tahi atoʻa manaʻo faʻahiahia atoʻa tei hiʻohia mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē parau ra Ietu ē, i roto i te Ioane i te pene 14, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3, i hē horuhoru, faʻaineine ʻoia i te hōʻē vāhi, e tē parau ra Ietu ē, hoʻi faʻahou mai. Teie rā, tē ui ra Ietu ē, tē ui ra, tē parau ra te ʻīrava ē, horuhoru. ʻUa horuhoru te ʻāʻau o te mau pipi, e aha te tumu, te mea i roto i te pene 13, tē parau ra Ietu ē, nō te tahi noa taime iti ʻoia e piʻi iho ia rātou, e tē parau ra Petero ē, e hinaʻaro atoʻa ʻoia e haere i terā ʻēʻa o tā Ietu i haere ra, tē parau ra Ietu ia Petero ē, nō teie taime eʻita ʻoe e nehenehe, e aha te auraʻa o terā parau e haere ʻoia, ʻo Ietu, terā ia manaʻo ē, e faʻatupuhia te parau i tauhia, ʻoia hoʻi, e haere ʻoia i niʻa iho i te tātauro, faʻatātaurohia ʻoia, e ʻua pohe ʻoia, e ʻua tiʻa faʻahou mai i te ruʻi toru. Nō reira, i te vāhi tā Ietu i haere, tā Ietu e parau ra ia Petero, nō teie taime eʻita ʻoe e nehenehe e haere mai. Terā rā, ʻua haere Ietu i niʻa iho i te tātauro nō te faʻaoraraʻa ia tātou. E tē vai ra rā terā tiʻaturiraʻa ē, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia i te reira taime, e ʻere anaʻe ʻo Petero tē haere atu i terā vāhi, mau taʻata atoʻa rā tē fāriʻi ia Ietu, ei Fatu, ei Faʻaora, ei Ariʻi nōna i roto i te parau o tōna oraraʻa, e te reira te manaʻo faʻaitoito tā Ietu i vaiiho mai nō te mau pipi. E te manaʻo atoʻa i tei ravehia mai tātou, terā ia manaʻo tā tātou e parau ra, te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Nō te mea te ʻēʻa, nō te faʻatūʻatiraʻa ia tātou i te Atua, e terā ia tā Ietu i vaiiho mai nō tātou. E ʻaita atu e ʻēʻa tā Ietu i vaere nō tātou nō te faʻatūʻatiraʻa, ʻaore rā nō te hoʻoiraʻa tātou i te Atua ra. E te parau mau, ʻoia hoʻi te parau mau. E tei roto ia te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, i vai nā te roto i te mātāmua ra. ʻUa fānau-roa-hia mai taua roto ra, ʻo te parau ia a te Atua. E nō reira te Taramo 119, ʻīrava 105 e parau ē, rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa. Nō reira teie parau mau, ʻo Ietu iho te parau mau, e i roto atoʻa i te Pīpīria, te parau mau atoʻa. Nō reira te ora, terā ia parau tā Ietu i roto i te Ioane Ioane pene 1, ʻīrava 4, tē parau ra Ietu ē, ʻoia te māramarama ora. I roto i te parau, i roto ia Ietu, e tē vai ra te māramarama, e terā māramarama, e tūraʻi ʻōna ia tātou i roto i te ora mure ʻore. Tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra te ora mure ʻore. Tē parau atoʻa ra tātou ē, i roto i terā manaʻo ē, ʻoia te parau mau. ʻOia hoʻi, tē taiʻo nei te mau Pharisea te parau a te Atua, tē tuatāpapa nei rātou i te mau feiā faʻatere o te parau a te Atua, te vāhi ra tā Ietu e faʻahapa ra ia rātou, nō te mea ʻaita paʻi rātou e fāriʻi ra i te taʻata ʻo tē faʻahitihia i roto i te mau pāpaʻiraʻa a Mōte, ʻoia hoʻi ia teie ia nā ture, ʻoia hoʻi mai te Tenete e tae atu i te Teuteronome, te parau anaʻe ia nō Ietu, e te mea ia tā Ietu i faʻahapa ra ia rātou, i taiʻo hōhonu noa na ʻoutou i te parau a Mōte, ʻaita rā ʻoutou i fāriʻi i te parau tā Mōte i pāpaʻi nō Ietu, E terā ia te vāhi e au ia tātou ʻia māramarama, e parau faʻahou ā vau ē, ʻeita tātou e nehenehe e fāriʻi i te parau a te Atua, mai te ʻore e fāriʻi ia Ietu, mai te ʻore e fāriʻi i te Atua, mai te ʻore atoʻa e fāriʻi i te Vārua Maitaʻi. E tē haʻapāpū ra Ietu ē, e aha te tumu rātou i nā ʻō ai, nō te mea ʻaita te Vārua Maitaʻi i pārahi i roto ia rātou, nō te mea te Vārua parau mau, e arataʻi ʻōna i te taʻata i te ʻohipa o tā Ietu i vaiiho mai nō tātou. ʻEita te Vārua Maitaʻi e vaere faʻahou ā te tahi ʻēʻa, ʻua oti te ʻēʻa i te ravehia e Ietu, tā te Vārua Maitaʻi noa e rave ra, e hoʻi i te ʻāmui a tātou i roto ia Ietu. Nō reira tē vai ra ia terā ʻatiraʻa i roto i te ʻohiparaʻa i roto i te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, e tē ʻite ra ia tātou ē, te mau haʻapiʻiraʻa ia tā tātou i hiʻo mai i te roaraʻa o teie hepetoma terā. Māmī Ana, e pūʻoiraʻa ia i roto i te parau nō tātou i teie mahana, tē haʻapāpū ra Ietu ē, nō te pāhonoraʻa i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie hepetoma maitaʻi nei, te ʻatiraʻa i roto i te Metua, te Tamaiti, e te Vārua. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, teie nei mau faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou i teie nei hepetoma maitaʻi nei. Hōʻē noa ʻo tāʻu e aniraʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻoutou hoʻi rā e mātaʻitaʻi mai ra. Mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou manaʻo maitaʻi, manaʻo ui ānei. ʻAore rā, tē vai ra tā ʻoutou mau roro uira, nehenehe ʻoutou e patapata atoʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo. E nā tō tātou ia haʻapaʻo pitopito, e faʻanaho mai i te reira. Teie rā tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60. Mai te peu e uiraʻa tā ʻoutou. Haere ia tātou i mua i teie nei poʻipoʻi, te ʻEvaneria a Ioane, i roto hoʻi te roaraʻa o teie nei toata, ʻo tā tātou e tuatāpapa nei, e tā tātou i haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, i roto ia te haʻapiʻiraʻa 11. ʻO tā tātou ia e tuatāpapa mai i teie nei poʻipoʻi. E i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, e nā tō tātou ia taeaʻe Sam e taiʻo mai te reira, tei roto i te Ioane, pene 14, ʻīrava 26. ʻOia, māuruuru tuahine Ana. Ioane pene 14, i te ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra, nā te Faʻaora, nā te Vārua Maitaʻi ra, ʻo tā te Metua e tono mai mā tōʻu nei iʻoa ra. Nāna e haʻapiʻi mai ia ʻoutou i te mau mea atoʻa, e faʻaʻite faʻahou mai hoʻi ia ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. Terā ia te ʻīrava 26. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. Tā tātou tumu parau rahi teie nei poʻipoʻi, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, teie ia tōna, tā tātou tumu parau, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. ʻUa riro paʻi teie ʻEvaneria a Ioane e rahiraʻa tumu parau teie ʻo tāna e faʻahiti nei, i roto hoʻi i te mau taime ia ʻo tāna i haʻapāpū ra nō Ietu Metia, e te faufaʻa o tā tātou i ʻite mai, teie hoʻi ia perofeta rahi, ʻoia hoʻi ʻo Ietu. E tē faʻahiti nei ʻo Ioane i te rahiraʻa nō te haʻapāpū, haʻapūhararaʻa, ē ʻo Ietu te Metia, tē faʻaʻohipa atoʻa nei ʻoia i te mau parau atoʻa ē ʻo vau. ʻO vau, terā ia parau ē tē faʻaʻite ra i ʻō nei i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi tōna Atuaraʻa. I roto paʻi ia i teie mahana, tā tātou ia e tuatāpapa mai. E tē faʻahiti ra teie toru parau o te Atua, i roto paʻi tā tātou mau ʻīrava, nehenehe tātou e taiʻo mai ʻārauaʻe, mai te mau tenetene atoʻa, e ʻua ʻimi te taʻata ʻia ʻite i te nātura hōhonu mau o te Atua Atuaraʻa. I roto rā teie nei poʻipoʻi, tē ani ra vau i tā tātou ʻorometua, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. ʻUa riro ānei rātou e toru, hōʻē ā, ʻaore rā, e nātura ʻē hoʻi tō te Atua, tō te Tamaiti, e tō te Vārua Maitaʻi, ʻorometua. E aha te mau haʻapāpūraʻa i ʻō nei, nō niʻa i te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi? E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, nō reira, terā ia ʻīrava i taiʻohia mai i tō tātou taeaʻe ia Anselme, ʻīrava nō te ʻiritiraʻa i tā tātou tauʻaraʻa parau i teie nei hepetoma. ʻOia hoʻi ʻo tāʻu ia hinaʻaro nei e taiʻo faʻahou ia tātou, tē nā ʻō ra ē, nā te Faʻaora, nā te Vārua Maitaʻi, ʻo tā te Atua i tono mai, tōʻu nei, mai tōʻu nei ra iʻoa. E tē taʻa ra ia tātou ē, i roto i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē faʻahiti ra i te parau ʻo Ietu e Tamaiti nā te Atua. E, i ʻō nei i roto i tā tātou ʻīrava, mea tonohia mai te Vārua Faʻaao, ʻo tē parauhia i te Vārua Maitaʻi, nā vai? Nā te Atua. E, ʻia hoʻi na tātou i roto i te reira manaʻo, e te tuahine Ana, e pāhono ia tātou ē, tē vai ra te tūʻatiraʻa i roto i te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Terā rā, ʻia nā mua vau e faʻahuahua roa i terā manaʻo, e hinaʻaro roa vau e tāpeʻa mai tātou i te parau nō terā Vārua Faʻaao. ʻIa taiʻo na tātou nā roto i te reo popaʻā, tē parauhia ra e consolateur. E te reo Hereni, tē parauhia ra e parakletos. E aha te auraʻa o terā taʻo parau, terā manaʻo? E hoʻi mai ia tātou i roto i terā parau ē, ʻia parau-anaʻe-hia te Vārua Faʻaao, consolateur, terā ia manaʻo e assistant. ʻAore rā, te parau ra tei piʻihia, ʻia rave ʻāmui i peʻe iho. Hein? Donc, e te reira te auraʻa o te Vārua, o te ʻohipa o te Vārua Maitaʻi, e ʻia tātara anaʻe tātou i tāna ʻohipa, te Vārua Maitaʻi, ʻoia te tahi arataʻi, tururaʻa i te Teretitiano i roto i tōna oraraʻa faʻaroʻo. E ʻua riro atoʻa te Vārua Maitaʻi ei ʻorometua nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou, te mau Teretitiano tei fāriʻi. E te manaʻo ia tei haʻapāpū-noa-hia ra e Ietu i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, i niʻa hoʻi te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Nō te mea hoʻi ē, tē vai ra te ʻere i roto ia rātou. E te Vārua Maitaʻi, tā te Atua i tono mai, e haere mai ʻōna e haʻapiʻi i te taʻata tei fāriʻi i te Atua, fāriʻi i te parau a te Atua, haere mai ʻōna e haʻapiʻi ia tātou ʻo vai Ietu. E tē ʻite ra ia tātou terā rave ʻāmuiraʻa ʻohipa i roto i te oraraʻa o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. E tē haʻapāpū ra tātou i ʻō nei ē, te Vārua Faʻaao, te Vārua Maitaʻi, ʻo tā te Metua i tono mai, mai tōʻu nei ra iʻoa, teie nei, nō vai te iʻoa? ʻO vai te iʻoa e parauhia ra i ʻō nei? ʻOhipa i te pene 4, ʻīrava 12, ʻaita atu e iʻoa i hōroʻahia mai, te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tōna auraʻa, tē haere mai ra te Vārua Maitaʻi e ʻohipa i niʻa hoʻi te iʻoa o Ietu Metia, tonohia mai e te Metua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te hōʻēraʻa. Rave noa tāua hōʻē hiʻoraʻa, Mami Ana. E rave noa tātou i te huero moa. Te huero moa, tē vai ra terā paʻa tōna. E i roto i te paʻa, tē vai ra terā ʻuoʻuoraʻa tōna, blanc, hein? E i rōpū, tē vai ra te aha, terā paʻi reʻareʻa, hein? Te reʻa o te huero moa. E te huru terā o te Atua, hein? Te huru terā o te tiʻaraʻa o te Atua Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, mea hōʻē rātou. Tōna auraʻa te huero moa, eʻita ʻōna e nehenehe e haere noa mai ʻaita e hōʻē i roto i terā huero moa. Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau a te Atua, 10, 10, terā ia ʻatiraʻa i roto i te Atua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Teie nei, tē parau ra tātou ē, nō ʻō mai, ʻua tonohia mai i te iʻoa o tōʻu Metua i te ao. Tē taʻa ra ia tātou i te mau maitaʻi e vai ra i roto. E tē faʻahaʻamanaʻo ra te reira ia tātou, e haere mai te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi ia tātou i te parau nō Ietu, nō te mea tē parau ra te ʻīrava ē, e haere mai ʻoia i niʻa i te iʻoa o Ietu. Tōna auraʻa, ʻaita e faʻatitoraʻa manaʻo, ʻaita e hāmani faʻahouraʻa i te tahi ʻē atu. E nā vai haʻapāpū atoʻa ia tātou i te reira manaʻo, e hoʻi roa tātou i roto i te Tenete i te pene 1, ʻīrava 1, e ʻīrava mātāmua, eh? E ʻia taiʻo atu vau nō tātou, Tenete, te pene 1, ʻīrava 1. Taiʻo vau nō tātou, te ʻīrava nō tātou. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. Hāmani ihora te Atua te raʻi e te fenua i te mātāmua. Alors, e taʻa ra ia tātou i ʻō nei, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua. Alors, e aha te auraʻa o terā parau? Terā parau hāmani, bara, eh? Tēnā, terā parau hāmani, poiete, ʻo terā taʻo poiete nā roto i te reo Hepera, bara, ʻua faʻaʻohipa-noa-hia ʻōna i niʻa i te tiʻaraʻa o te Atua. Eʻita e nehenehe te taʻata e rave e parau, eʻita tātou e nehenehe e faʻahōhoʻa te parau nō te taʻata ʻia hāmani ʻōna i te tahi ʻohipa. E aha te tumu? Nō te mea, te Atua, tō te Atua hāmaniraʻa i tō tātou ao, mea parau noa. Parau ihora te Atua, tupu mai nei. Parau ihora te Atua, te Atua tupu mai nei. Te taʻata rā, ʻia hāmani ʻōna i te tahi ʻohipa, e au ia te mauhaʻa. nō te hāmaniraʻa ʻoia te fare ānei, ʻaore rā te mau mea ʻē atu. E terā te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te parau, tā tātou e ʻite ra i ʻō nei ē, te tiʻaraʻa o te Atua. E te parau ra te ʻīrava i te ʻōmuaraʻa, ē, te parau commencement. Tē nā ʻō ra ē, hāmani ihora te Atua i te raʻi i te fenua, i te mātāmua. Terā parau e mātāmua, e ʻitehia te parau nō te taime, le temps, la notion du temps. Tō te Atua poieteraʻa i tō tātou ao, ʻitehia atu ra te parau o te taime. Tā tātou e ora nei i teie mahana, le temps. Nā mua aʻe terā, ʻaita, te Atua, ʻoia te Arefa, ʻoia te Ometa, ʻaita tōna e taime. Tō te taʻata ra, ʻaore rā, te ʻāʻamu o te taʻata i ʻiteraʻahia, te taime hāmani ai te Atua i te parau o tō tātou ao. Nō reira, e faʻaea noa vau i ʻō nei, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra terā parau ē, Elohim, tōna auraʻa, bara ton Elohim. Elohim, te auraʻa o terā parau ē, te Atua poiete, un Dieu créateur. Mai roto mai te ʻaore, poiete e te Atua i te mau mea tā tātou e ʻohipa nei i teie mahana. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, terā parau ē Elohim, tē vai ra terā taʻo parau parauhia ra ē, la pluralité. Tōna auraʻa tē vai ra terā, e aha parau tātou, e ʻere paʻi hōʻē noa. E ʻere hōʻē noa, terā rā manaʻo ē, te Atua Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, terā ia parau ē, Elohim. Tōna auraʻa, te Atua poiete ia tātou, nā ʻō i poiete ia tātou, e faʻahiti ra teie hepetoma maʻiri aʻenei ē, Ioane te pene 1 ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua ra. Tōna auraʻa i roto i terā hāmaniraʻa te Atua i tō tātou ao, tei roto atoʻa Ietu, tei roto atoʻa i te Vārua Maitaʻi. Nō reira, Māmī Ana, te reira te manaʻo mātāmua tā ʻoe i hinaʻaro ra nō te pāhonoraʻa i tā tātou ʻīrava. Taiʻo faʻahou ia tātou, hāmani ihora Elohim, tōna auraʻa e parau ia tātou ē, te Atua Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. Te aha, hāmani ihora ʻoia i te raʻi e te fenua. Ara, māuruuru maitaʻi, tē ʻitehia ra e te hōʻēraʻa o terā Atua tā tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, teie nei mau tātararaʻa. Mai te peu e haere tātou i mua, haere ia tātou i mua e rā, ānei mai te peu manaʻo tō ʻoe. ʻAita, haere tātou i mua. Haere, haere mai mua. E, tā tātou haʻapiʻiraʻa teie mahana, teie hoʻi ia te Metua, e, te Metua i te ao ra. Mai terā hoʻi tā ʻoe ʻorometua e parau nei ʻāraʻuaʻe ra, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. E tiʻa atoʻa ia parau ē, ʻua hāmani atoʻa, ʻua hāmani ihora te Atua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, e te fenua i te mātāmua ra. Te uiraʻa nō tātou i ʻō nei, e, taeaʻe Sam, ʻo rātou te tumu o te mau mea atoʻa e ora atoʻa ra e vai ra i roto, te poieteraʻa te ʻenuvera, noa atu, e tae noa atu i te taʻata e pārahi atoʻa ra i niʻa i te fenua. ʻOia nei, tuahine Ana, i roto i teie tuhaʻa nei, e paraparau ra tātou nō te Metua, te Atua Metua, tā tātou e pinepine i faʻahiti. E, ʻia au hoʻi ia te mau ʻīrava atoʻa tā te ʻorometua Paul e hōroʻa mai ra, i roto i te Tenete pene 1, ʻīrava 1, hāmani ihora te Atua i te fenua i te mātāmua ra. I roto i te manaʻo rahi i hiʻohia mai, te mātauhia te taʻata, ʻia parau nei te Atua, te Atua Metua ia. I te Atua Metua te hāmani i te fenua i te mātāmua ra. ʻIa hiʻo nei mai tātou i roto i te ʻEvaneria tā Ioane i hōroʻa mai, tāna faʻahitiraʻa parau nō te Atua ra, teie nau tiʻa tā tātou i ʻite ra, e vai ra ia te, e ʻitehia paʻi te nā tiʻaraʻa e toru. ʻOia hoʻi te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. E nau tiʻa Atua ra terā nō tātou. Teie nei, nā te hea e haʻamau ia tātou i roto i te reira manaʻo, ʻia au hoʻi ia te ʻEvaneria tā Ioane pāpaʻi mai ra, te pene 1, te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 4, e faʻahitihia ra te parau nō te Tamaiti. Nā te ʻīrava tātou e arataʻi mai ia. Tē nā ʻō ra, i vai na te roto i te mātāmua ra. I te Atua ra hoʻi te roto, e ʻo te Atua hoʻi te roto. Mea pāpū maitaʻi te reira. ʻĪrava 2, tē nā ʻō ra, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. ʻOia hoʻi te roto. Te ʻīrava 3, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa ē, e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. ʻOia, te parau ia nō te roto. Tā Ioane paʻi e faʻahiti ra, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e ʻaore roa e ʻere ʻoia i te mea i hāmanihia. ʻOia te parau nō te roto. I roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, tei roto iāna te ora, e taua ora ra, tō te taʻata ʻia māramarama. Teie nei, e ui paha tō tātou manaʻo, ʻoia paʻi te roto e faʻahitihia ra i vai na i te mātāmua ra, Nā te ʻīrava 14 tātou e tātara mai. Nā reira, e riro mai nei te roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai i ō tātou nei. Mai te mea ra, te tahi ʻohipa tei tupu, te tahi faʻanahoraʻa tā te Atua i rave, e riro mai nei te roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai i ō tātou nei, e ʻua ʻite mātou i tōna hanahana, mai te hanahana e au i te tamaiti fānau tahi a te Metua ra. ʻUa ʻī i te maitaʻi e te parau mau. Teie, ʻo vai teie roto? ʻO Ietu, ʻo Ietu tei riro mai i roto i te faito o te taʻata. Teie, e au tō tātou ʻia pāpū maitaʻi atoʻa, tō Ietu riroraʻa mai i roto i te nātura o te taʻata. ʻIa haʻamanaʻo tātou, ʻeiaha roto i terā nātura hara, roto i terā nātura tō Atamu, hou ʻoia ʻa topa i roto i te hara. ʻEiaha paʻi i muri mai i te hara. Nō te mea, i muri mai ia Atamu, ʻua hara pāʻatoʻa, ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua. Tō te roto, riroraʻa mai ei taʻata, tiʻahapa mai i ō tātou nei, i roto ia terā nātura taʻata tō Atamu e ʻo Eva, hou rāua ʻa topa i roto i te hara. Tei roto i te maitaʻi ia. Teie, i roto ia te reira ʻīrava, tē faʻahitihia ra ia parau nō te tamaiti. I roto i te ʻīrava 18, Ioane pene 1 i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻaore e taʻata i ʻite i te Atua, ʻo te tamaiti fānau tahi rā i niʻa i te ʻōuma o te Metua ra, ʻoia tē faʻaʻite mai iāna. Teie, ʻo Ietu tē haere mai, i au te ʻīrava 18, nō te faʻaʻite mai ia tātou te taʻata nei, te parau nō te Atua Metua. Nō niʻa i terā tiʻaraʻa tō te Atua Metua. E ʻite atoʻa tātou, roto i te, tō roto noa i te ʻīrava, pene 1 tō Ioane, e te ʻīrava 32. E ʻite tātou, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite atu ra hoʻi Ioane, nā ʻō atu ra, hiʻo atu ra vau i te Vārua i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, mai te ʻūʻupa ra, e ʻua faʻaea ihora i niʻa iho iāna. Nō vai teie parau e faʻahiti ra i ʻō nei? Te parau ia nō te Vārua Maitaʻi, te Vārua faʻaʻao, mai tā te ʻorometua Paul e faʻahiti ra. Nō reira, i roto noa i te pene mātāmua tā Ioane, tē faʻaʻitehia mai ra teie nā tiʻa toʻotoru atoʻa, teie nā tiʻaraʻa Atua. ʻOia hoʻi te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. E te ʻīrava 33, nā ʻō ra, eʻita rā vau e ʻite iāna, ʻauaʻa tei tono mai iāʻu e pāpetito i te pape nei, i parau mai iāʻu ē, ʻo tā ʻoe e hiʻo i te Vārua i te pouraʻa mai, e te faʻaearaʻa i niʻa iho iāna ra, ʻoia ia ʻo te pāpetito ia, ʻo te pāpetito ia mā te Vārua Maitaʻi. Nō reira, i roto i te pene mātāmua tā Ioane, tē faʻaʻitehia mai ra, tē ʻite ra tātou, nā tiʻa e toru o te Atua ra. Te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Mai te tahi ra mau te mea, tē taupupū nei paʻi te taʻata e parau ra. E nāfea paʻi ia, hōʻē Metua, hōʻē Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. E toru ia, nō te aha paʻi ia hōʻē Atua? Te parau tā e ō mai terā manaʻo nō te toru tahi. E toru teie nau tiʻa Atua i roto i te hōʻē ra. Hōʻē rātou i roto i tā rātou ʻohipa, hōʻē rātou i tā rātou faʻanahoraʻa, e tā rātou tuhaʻa tātaʻitahi e ravehia nō te manaʻo hōʻē, nō te ʻōpuaraʻa hōʻē. Teie, ʻia rave nei terā nūmera taʻata, hōʻē, hōʻē te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, ʻeita paʻi e nehenehe e parau hōʻē. E ʻāmui nei ʻoia, e toru ia. Mea, tē vai nei rā te tahi, i roto i te reo farāni, tē vai ra paʻi hōʻē nūmera ra. E tē vai ra terā 1 plus 1 plus 1 égale 3. Mea, tē vai ra te tahi nūmera, terā 1 puissance 3. Hōʻē, hōʻē, nūmera faʻarahi, hōʻē, e nūmera faʻarahi vau hōʻē, roaʻa mai hōʻē, 1 puissance 3 égale 1. Teie, te Atua, e mana hope ʻōna. ʻEiaha ia tātou rave terā nūmera taʻata hōʻē, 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 e toru ia. E rave paʻi tātou terā te mana o te Atua, te mana o te Tamaiti, mana o te Vārua Maitaʻi. 1 puissance 3 égale 1. E mea nā reira e nūmera ana e tātou hōʻē nūmera, nūmera ʻāfata, parau nei paʻi volume. Mai te peu 1 mētera. E nūmera faʻarahi 1 mētera faʻahou, e nūmera faʻarahi 1 mētera, e roaʻa mai hōʻē. E mea taupupū paha i roto i te reo Tahiti tātara, mea 1 mètre multiplié par 1 mètre multiplié par 1 mètre égale 1 mètre cube. Te reira te tiʻaraʻa o te Atua. E aha terā nūmera hōʻē, hōʻē, nā te taʻata ia, e paʻi tāua, mea ʻē hoʻi ʻoe, mea ʻē hoʻi vau. Mea te Atua rā, ʻua hōʻē rātou i roto i te ʻohipa ra, ʻua hōʻē rātou i roto i tā rātou manaʻo ra, ʻia ʻāmui nei tō rātou tiʻaraʻa, ʻia roto i te manaʻo hōʻē, terā ia, 1 puissance 3 égale 1. Nō reira, e roto i te hepetoma, e poroporo mai tātou, te parau nō te Metua, e ʻite tātou, e aha rā te ʻohipa tā te Metua, tā te Atua Metua, i rave, e mea nāfea tōna raveraʻa. Te tahi manaʻo tō roto i te tuhaʻa mātāmua, nā te ʻorometua Paul paha ia e faʻaʻano roa atu. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, Sam. tā tātou mau haʻamāramaramaraʻa, ʻorometua. Te uiraʻa i ʻō nei. E aha te tiʻaraʻa o te metua? Nō te mea i au tātararaʻa a tō tātou taeaʻe Anselme, nehenehe ʻia parau ē, hōʻē, ʻere ānei. I roto i terā taiʻoraʻa tāna nūmera hōroʻa mai ra, i ʻō na ʻua te māramarama atoʻa ra te taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, nā ʻoe rā e haʻapāpū mai, ʻorometua. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi ia. Teie nei, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te parau te hōʻēraʻa. Te tahi atoʻa ia ʻīrava tei hōroʻahia mai nō tātou, e ʻīrava paturaʻa, ʻīrava faʻahororaʻa, i roto i te Ioane i te pene 10, ʻīrava 30. Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻo vau e te Metua ra, hōʻē ia ia māua. E tē taʻa ra ia tātou, e terā uiraʻa tā ʻoe, e aha paʻi te tiʻaraʻa o te Atua. Teie nei, ʻaita atoʻa hoʻi e taʻa ʻē ra te tiʻaraʻa o te Atua e te Tamaiti, hōʻē rāua. Alors, ʻia parau nei tātou i terā parau ē, ʻo vau, ʻo Ietu e te Atua, e aha te auraʻa o terā parau, tē vai ra ia terā ʻati faʻatataraʻa, ha? Nā ʻō paʻi tātou i te parau i te reo popaʻā ē, une relation unique. Ha? Hōʻē ʻatiraʻa, hōʻē ʻatiraʻa, e ʻita e nehenehe e faʻaauhia i te tahi mau ʻatiraʻa ʻē atu tō te taʻata. Te taʻa ʻē ra, te taʻata e te Atua. Une relation unique. E nō reira, Ietu e haʻapāpū ai, terā ʻatiraʻa taʻa ʻē tō te Atua e ʻo Ietu, nō te mea tē vai ra terā ʻatiraʻa, terā relation intime, terā ia ʻatiraʻa hōhonu roa i roto i te Atua, i roto i te Atua Metua, e te Vārua, e te Tamaiti. Tē vai ra terā ʻati faʻatataraʻa, nō reira paʻi i roto i te mau uiraʻa, e ui-noa-hia ana e te mau pipi, e faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te Metua. Tē parau ra Ietu, ʻo tē ʻite mai iāʻu ra, ʻua ʻite ia tōʻu Metua. Tē parau atoʻa ra Ietu ē, ʻaore au i haere mai e haʻapaʻo i tōʻu hinaʻaro, hinaʻaro rā o tōʻu Metua. Terā ia manaʻo e mātaratara mai ra i ʻāruʻe ra, e nō reira i roto i terā parau ē, ʻia tātara anaʻe tātou i roto i terā manaʻo ē, ʻo Ietu e te Metua, e aha te mea e vai ra i roto ia rāua, terā ia ʻatiraʻa taʻa ʻē, une relation unique, e nā vai e faʻatupu i te reira, nā terā ia ʻatiraʻa hōhonu, intime, une relation intime, taʻa ʻē, e ʻita terā ʻatiraʻa e nehenehe e tāpūhia. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou ē, tē haere mai ra Ietu e faʻatupu i te hinaʻaro o tōna Metua i te ao ra. Teie rā, e aha paʻi ia te ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. Ok? Tātara mai ia tātou i muri. Teie nei, e mea ua i niʻa i terā parau ē, hōʻē, un. E aha te auraʻa o terā parau hōʻē? ʻIa tātara anaʻe tātou i terā parau hōʻē nā roto i te reo Hereni, terā ia parau ē hen. E aha te auraʻa o terā parau? Terā ia parau unité parfaite, terā hōʻēraʻa maitaʻi roa. ʻAita e tāfetafeta i roto. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita paʻi haʻavarevare i roto. ʻAita e hypocrite i roto. Terā ia hōʻēraʻa maitaʻi roa, unité parfaite. Ia, tē taʻa ra ia tātou ē, terā ʻatiraʻa, te Atua te Metua, ʻoia hoʻi e terā une relation unique, intime, ʻoia hoʻi hōhonu, e terā parau hōʻē, terā ia ʻatiraʻa maitaʻi roa, ʻaita e hypocrite i roto, ʻaita e manaʻo riʻi, hape riʻi i roto, mau manaʻo maitaʻi anaʻe tō roto. E ʻaita atoʻa Ietu i hoʻo i tōna Metua. E tē taʻa ra ia tātou ē, i ʻō nei tātou i te oraraʻa o te mau pipi. Ha, tē vai atoʻa ra terā mau ʻaroʻaroraʻa i roto ia rātou, ā. Noa atu ʻua māʻiti ia rā Ietu ia rātou 12, hōʻē tino. Terā rā, te huru paʻi, le caractère. Nō reira te huru o te Atua, te huru o Ietu, hōʻē ā huru tō rāua, hōʻē ā maitaʻi tō rāua, hōʻē ā here tō rāua. E nā te reira e faʻaʻite mai ia tātou, terā parau ē, l'implication, terā ʻohiparaʻa, nō reira Ietu, nō reira tātou e parau ē, te Atuaraʻa o Ietu, la divinité de Jésus. ʻAita e taʻa ʻē ra tō te Metua, tō Ietu, e te Vārua Maitaʻi. E ʻia hoʻi nei mai tātou i te Vārua Maitaʻi, hōʻē ā manaʻo, hōʻē ā manaʻo, terā ʻatiraʻa fātata roa i roto i te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, terā ʻatiraʻa hōhonu tō rātou, e hau roa atu, terā ia parau ē, une relation parfaite, maitaʻi, maitaʻi roa. Nō reira, e taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te ʻati fātataraʻa, te Atua, Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. E riro te reira i hōroʻa mai ia tātou i te tahi haʻapiʻiraʻa. Hōroʻa noa vau i te tahi taiʻoraʻa nō tātou, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te Ioane i te pene 17. Jean 17, hein? Ioane te pene 17. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 21, taiʻo anaʻe mai vau nō tātou, ʻia riro rātou atoʻa ei hōʻē. Mai iā ʻoe e taʻu Metua, i roto iāʻu nei, mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, ʻia hōʻē atoʻa rātou iā tāua, ʻia faʻaroʻo tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai. E haʻapāpū ra Ietu i ʻō nei terā ʻatiraʻa hōʻē tō rāua, tō rātou, mea fātata roa. E pure teie tā Ietu e pure nei nō tāna mau pipi. E nō te mea 12 rahiraʻa mau pipi, tē pure ra Ietu ē, ʻia hōʻē rātou, mai iā tāua i hōʻē. E aha paʻi te tumu e hōʻē ai te Metua e te Tamaiti, terā ia fātata, terā ia relation intime. Tōna auraʻa, te tuahine Ana. Tātou e toru i teie mahana. Nehenehe tātou e hōʻē. ʻIa hōʻē anaʻe tātou, nā mua roa, tōʻu ʻatiraʻa i roto i te Atua, nā mua roa, faʻaitoito. ʻIa ʻati maitaʻi anaʻe vau i te Atua, ʻōhie noa vau i te ʻatiraʻa i roto iā ʻoe, ʻōhie noa atoʻa ʻoe e ʻati nei iā Anselme, ʻōhie noa atoʻa Anselme e ʻati iā tātou. E reira e hōroʻa mai ai terā manaʻo hōʻē, Hōʻē. Terā manaʻo pūai. ʻAita anaʻe terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua, tē nā ʻō ra paʻi terā feiā ʻāpī ē, ça va bugger. Hein? ʻEita e maitaʻi. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou ē terā hōʻēraʻa i roto i te Atua, e nehenehe maitaʻi. ʻAita e tāfetafetaraʻa i roto. Nō reira, nō tātou atoʻa, ʻia hōʻē tātou i roto ia tātou e te tahi, e te tahi, tout dépend tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua i teie mahana. ʻIa ʻati maitaʻi anaʻe tātou i te Atua, e ʻite tātou i terā hōʻēraʻa. Hōroʻa mai ʻōna i terā ʻāʻau haʻehaʻa, terā ia tā tātou i paraparau ra i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau o te horoiraʻa ʻāvae. Tāpaʻo terā nō te aha, nō te ʻāʻau haʻehaʻa. ʻAita tō roto i te taʻata, te taime e topa ai tātou i roto i te hara. ʻIa pārahi-anaʻe-hia rā tātou e Ietu i te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻati maitaʻi anaʻe rā tātou i te Atua, e reira e ʻitehia terā hōʻēraʻa i roto ia tātou. Te mau pipi atoʻa, tē pure nei Ietu ē, ʻia hōʻē atoʻa te mau pipi. E mea nāfea rātou i te hōʻēraʻa? ʻOhipa i te pene 2, ʻua ʻite tātou i te mahana Penetetote, ʻua taui te Vārua Maitaʻi i tō rātou ʻāʻau. Terā te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou, te ʻĒtārētia. ʻIa hōʻē anaʻe tātou, ʻOhipa i te pene 2 ʻīrava 47, nā te Atua e hōpoi mai te Vārua o te taʻata i roto i tāna ʻĒtārētia. E aha rā te mea e au ia tātou ʻia rave, faʻaitoito tātou i te ʻatiraʻa i roto i te Atua. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. E aha tō ʻoe manaʻo nō niʻa iho ia tātou, te taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, i roto paʻi, terā paʻi hōʻēraʻa, mai tā ʻorometua e parau ra, terā hōʻēraʻa i roto i te Mesia e te Metua, i roto i terā hōʻēraʻa rātou, i riro mai ai, e ʻatiraʻa fātata roa, nō tātou atoʻa, teie mahana. E māuruuru tuahine Ana, tē hinaʻaro e hiʻo noa vau i terā ʻīrava i te Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16. Te ʻōpuaraʻa paʻi a te Atua, te Atua Metua, e te Atua Metua. Nā ʻō ra, e ʻīrava mātauhia te taʻata atoʻa i teie mahana. I aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tē faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Terā te ʻōpuaraʻa, terā te faʻanahoraʻa, tā te Atua Metua i rave mai, tō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. E aha tāna ʻohipa, mea nāfea te faʻaʻohiparaʻahia e te Atua Metua, ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi. Parau ia tātou, ʻo Ietu ia. Teie nei, tā tātou paʻi e hiʻo mai teie nei, ia Ietu paʻi haereraʻa mai ʻōna i roto i te fenua nei. I roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻaore hoʻi te Atua i tono mai i tāna Tamaiti i te ao nei, e faʻahapa mai i tō te ao. ʻIa roaʻa rā tō te ao, ʻia ora rā tō te ao iāna. Te ʻōpuaraʻa a te Metua, te Atua Metua, e tono tāna Tamaiti, nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao, tei topa i roto i te hara. E te feiā e faʻaroʻo i tāna Tamaiti ra, e roaʻa ia te ora mure ʻore. E tē haʻapāpū ra te ʻīrava i muri mai, ʻaita Ietu i tonohia mai, nō te faʻahaparaʻa, nō te haʻavāraʻa ia tātou i teie mahana. Teie nei, e hiʻo paʻi ia Ietu i te haereraʻa mai. E aha paʻi tāna ʻohipa i rave? ʻUa ʻaro ānei ʻōna i tōna mau ʻenemi, ʻua pātoʻi ānei ʻōna te hau Roma, ʻua rave ānei ʻōna te tahi faʻanahoraʻa nō te haʻamoʻaraʻa i te mau mea atoʻa? ʻAita roa atu, ʻua rave rā Ietu te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Metua i tono mai iāna nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. E ʻua ʻite mai tātou te reira mau tuatāpaparaʻa mai te ʻōmuaraʻa mai teie tuhaʻa, te mau temeio atoʻa, te mau tāpaʻo atoʻa tā Ietu i rave, nō te parau ia, nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. Te parau ra ia, ʻua hōʻē maitaʻi ia Ietu i roto i tōna metua, i roto i te ʻohipa tā rātou i faʻanaho, nō te haereraʻa mai e faʻaora i tō teie nei ao. Teie nei, haere mai nei iho ia tātou te taʻata nei. ʻUa ʻite ānei tātou, ʻaore rā, tē hiroʻa ra ānei tātou, e aha te ʻōpuaraʻa a te Metua? Hōroʻa mai te ora mure ʻore, nā roto tāna tamaiti ia Ietu Metia. Haereraʻa mai Ietu, ʻua rave ānei ʻo Ietu te mau tāpaʻo, te mau ʻohipa, te mau temeio, nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao? Parau tātou ē. ʻUa hōroʻa mai Ietu te mau faʻanahoraʻa rau atoʻa. Parau ānei te mau matapō tē faʻaorahia tō rātou maʻi. Te parau nō te faʻaʻamuraʻa i te mau nūnaʻa i te māʻa. E te parau ra, i terā vahine i te pae ʻāpoʻo pape i Iatopa, terā vahine Tamaria, tē pūpū ra Ietu te parau nō te pape ora, e te pihaʻaraʻa e a muri noa atu. Te reira mau mea atoʻa tā Ietu i rave, e maitaʻi nō te faʻaoraraʻa i tō te ao. Tae mai ra ia tātou te taʻata nei, e fāriʻi ānei tātou te reira? Te Atua Metua, te Atua, te Tamaiti, ʻo Ietu Metia, ʻua hōʻē tā rāua ʻōpuaraʻa, ʻua hōʻē tā rāua raveraʻa, e ʻua haere mai Ietu, ʻua rave, ʻia au te faʻauehe mai te Metua. Teie rā, ʻua piʻi atoʻa Ietu i tāna mau pipi, ʻia faʻaroʻo iāna, ʻia ʻāmui iāna, ʻia tiʻaturi i roto iāna, nō te fāriʻiraʻa i te ora mure ʻore. Tātou paʻi teie nei, e tāhōʻē ānei tātou i niʻa i te Atua? Ia Ietu, te Atua ia Ietu. E ʻaore rā, e ʻimi ā tātou te tahi faʻanahoraʻa i rāpae aʻe ia Ietu. ʻUa ʻimi nei tātou i rāpae mai, ʻaita e tāhōʻē ia Ietu. ʻIa fāriʻi rā tātou i te mau parau o tā Ietu i hōroʻa mai, tē vaiihohia mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa o te Pīpīria, ʻua peʻe anaʻe tātou i te reira, tē faʻaroʻo ra ia tātou ia Ietu. Mai te mea ra, tē ʻamu ra ia tātou i te pane ora. E vai ra i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. Teie nei, parau paha tātou parau ʻamu te pane ora, ʻamu te Pīpīria, e aha, e aha. Haʻamanaʻo tātou i roto i terā vahine Tamaria. Tē parau ra Ietu i terā vahine Tamaria hōʻē taime, e tae mai te tau, e haʻamori ai tātou i te Atua, mā te vārua i te parau mau. Teie mau parau atoʻa tā tātou i tuatāpapa nei, mai te peu e hiʻo pae tino noa tātou, e pātore tātou. ʻIa ʻite anaʻe rā tātou ē, te vārua o te Atua, tē ʻohipa atoʻa mai ra, nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i terā oraraʻa pae vārua, e ʻite ia tātou, e aha te auraʻa, te parauraʻa ʻia ʻamu ai te pane, te ʻamuraʻa ia Ietu, maori rā te fāriʻiraʻa te mau parau atoʻa, tei hōroʻahia mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. E te parau ra Ietu i roto i te Ioane pene 5 ʻīrava 39. Tē ʻimi nei ʻoutou i parau i pāpaʻihia ra. E tē manaʻo ra ʻoutou e roaʻa ia ʻoutou te ora mure i te reira. ʻO tē faʻaʻite mai ia ʻoutou mau parau ra, eʻita rā ʻoutou e haere mai iāʻu ra. Tuatāpapa noa atoʻa tātou parau nā te Atua. ʻAita anaʻe tātou fāriʻi ia Ietu. ʻAore rā, e roaʻa tātou te faʻanahoraʻa, e rāpae aʻe ia Ietu, ʻaita e ora mure ʻore. Terā ia te parau, tāʻu hiʻoraʻa, te parau nō te hōʻēraʻa i roto i te Atua. Mai te pure ra Ietu, e haʻamaitaʻi mai ʻoe ia rātou, mai ia tāua e hōʻē, ʻia hōʻē atoʻa rātou e tātou atoʻa. Nō reira, e au tātou ʻia hōʻē, i roto i te fāriʻiraʻa, e te haʻamoriraʻa i te Atua, mā te vārua, e mā te parau mau, maori rā hoʻi. Taiʻo anaʻe tātou te parau mau nā te Atua, ʻua ʻite tātou Pīpīria, e fāriʻi atoʻa rā, e nā te Vārua Maitaʻi, e arataʻi tō tātou manaʻo, e ʻia fāriʻi tō tātou ʻāʻau, mā te faʻaroʻo, mā te tiʻaturi, i roto i te mau parau atoʻa tā Ietu e haere mai. E nō reira, i roto i tō te mahana, e parau tātou, e ʻite tātou te mau haʻapiʻiraʻa, e aha tā te Metua ʻōpuaraʻa nō tātou. Te tahi manaʻo, tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻOrometua, i roto hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra i ʻō nei ē. Nō reira ʻo Ietu i rave ai i tō tātou nātura taʻata, nō te faʻahoʻi faʻahou mai i te parau mau nō niʻa i te Atua, e ʻia ʻāfaʻi mai i te hōʻē ora mure ʻore i roto i te taʻata. ʻOrometua. E, ʻoia mau. E te manaʻo hōʻē roa, e aha te tumu Ietu i haere mai ai, tē tiʻaturi nei au ē, ʻohipa te parau nō te temeio tā Ietu i rave, parau mau ʻua rave Ietu i te mau temeio, ʻaiteraʻa i tōna mana, tautururaʻa i te mau feiā e ʻere ra, e te parau ra ia vau ē te faʻataʻa ʻē ra, haere mai e Ietu, nō te haere mai ʻoia e faʻaora ia tātou. ʻO nā auraʻa, Māmī Ana, nō te pāhonoraʻa i te reira manaʻo, e hōroʻahia mai ā te tahi ʻīrava nō tātou, i niʻa paʻi i te reira manaʻo. I roto i te Ioane i te pene 10, ʻīrava 37. Tē nā ʻō ra ē, ʻāreʻa au i rave ai i te ʻohipa a tōʻu Metua ra, ʻeiaha ïa e faʻaroʻo mai iāʻu. Tē rave nei au, e ʻore rā ʻoutou i faʻaroʻo mai iāʻu ra, ʻa faʻaroʻo ai i te mau ʻohipa. ʻIa ʻite ʻoutou, e ʻia faʻaroʻo hoʻi ʻoutou, ē tei roto au i te Metua, e tei roto hoʻi au iāna. Alors, e aha te auraʻa o terā parau māmī, mai hoʻi nei tātou i roto i terā parau e te ʻīrava 37. ʻAore au i rave i te ʻohipa a taʻu Metua ra, ʻeiaha e faʻaroʻo mai iāʻu, hein? Si je ne fais pas les œuvres de mon Père, ne me croyez pas. E aha te auraʻa o terā parau, māmī Ana? Te auraʻa o teie parau, ʻaita paʻi Ietu i parau noa. Hein? Terā parau ʻua ora, ʻua ʻohipa roa Ietu i te parau. Tē taʻa ra ia tātou, tē taʻa ʻē ra. Nehenehe noa tātou e paraparau noa. ʻĀreʻa rā te ʻohipa tā tātou i rave nei, mea ʻē roa ia. Haereraʻa mai Ietu, ʻua parau te parau, nō ʻō mai te Atua ra, e ʻua ʻohipa atoʻa ʻoia i te parau, terā te taʻa ʻē ra. Nō reira Ietu i parau, ʻahari vau ʻaita ʻa ʻohipa i te parau tāʻu i parau, nehenehe ʻoutou e ʻore e tiʻaturi mai iāʻu. Nō te mea rā hoʻi ʻaita vau i parau noa i te parau, ʻua ora roa rā vau i te parau. Nō reira, māmī Ana, e faʻahoʻi nei tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, mea au roa paʻi te parau a, mea te feiā ʻāpī i parau noa ana, e parau noa ana paʻi te feiā ʻāpī e stop shalala, ʻia paʻi paraparau noa, e au atoʻa ia tātou ʻia aha? ʻIa ʻohipa. ʻIa ʻohipa. Faʻaroʻo, ʻohipa, mea ora. Te mea ia tā tātou e ʻite nei, e ʻite nei. Te fifi e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o terā mau taʻata. Parau na, auē hoʻi te monamona ai. Te ora roa ra i te parau, terā ia te vāhi e fifi ra. Nō reira, nō tātou i teie mahana, nā te reira e haʻapāpū mai ia tātou ē, te tahi ʻatiraʻa fātata e vai ra i roto i te tāviniraʻa, le ministère de Jésus, hein? E ʻite tātou i terā maitaʻi. Nō reira, haʻapiʻiraʻa atoʻa, haʻapiʻiraʻa rahi nō tātou i teie mahana. Mai te peu ē, tē parau ra tātou ē, mai terā, e ora anaʻe ia mai terā, ʻohipa anaʻe ia mai terā, e reira i te taʻata e nehenehe e tiʻaturi mai ia tātou. ʻEiaha paʻi tātou e parau noa, nā oti noa, vai noa niʻa i te parau. E faʻaue ia tātou i te tahi ē, ʻa ʻohipa mai, ʻa rave mai, no, no, no. Nō reira, te mea ia e ʻitehia ra i ʻō nei, te mea ia ʻo tā Ietu e faʻaʻite nei iāʻu i teie poʻipoʻi, ia tātou i teie poʻipoʻi, e ʻere noa i roto i terā parau, terā parau la cohérence entre la parole et l'acte. Terā hōʻēraʻa i roto i te parau e te ʻohipa. E tē vai ra paʻi terā taʻata e parau ra ē, fais ce que je te dis, mais ne fais pas ce que je fais. Parau tāʻu e parau atu iā ʻoe ra, ʻa rave, ʻeiaha rā ʻoe e rave i tāʻu peu. E ia, ʻaita e cohérence ra, ʻaita e hōʻē ra. Tā Ietu e parau ra i ʻō nei. ʻAhari vau ʻaita i rave i te ʻohipa a tōʻu Metua ra, te reira te mea, nehenehe ʻoutou e ʻore e tiʻaturi mai. Terā rā, tē rave nei au i te hinaʻaro o te Atua i roto i te parau e te ʻohipa. Haere tātou i mua, te ʻīrava 37, 38. Tē rave nei au, e ʻore ʻoutou i faʻaroʻo mai iāʻu. ʻA faʻaroʻo ai i te ʻohipa, ʻia ʻite ʻoutou, ʻia faʻaroʻo hoʻi ʻoutou i tei roto iāʻu, e te Metua, e tei roto hoʻi au iāna. E aha te auraʻa o teie parau, hein? Mais si je fais, quand même, vous ne me croyez pas, croyez à ses œuvres. E tiʻaturi ia tātou i roto i te aha? I te ʻohiparaʻa. Tōna auraʻa, tē hōroʻa mai ra Ietu ia tātou i te parau nō te tiʻaturiraʻa, l'opportunité de croire, tiʻaturiraʻa. Hein? Tō tātou ʻāʻau, terā rā, mai te peu tō tātou ʻāʻau ʻua ʻōpanihia i tāna parau, nā hea paʻi tātou i te faʻaʻohiparaʻa, hōroʻaraʻa mai i te fānaʻo. Hein? Mai te peu paʻi tō tātou ʻāʻau ʻua tāpirihia te ʻūputa. Nā hea paʻi ia? Nō reira, nā roto ia i te ʻohiparaʻa, nā roto ia i te ʻohiparaʻa, e te parau ra tō tātou i ʻāruʻe ra, i te parau te mea ʻo tā Ietu i faʻaʻohipa ra. Tē taʻa ra ia tātou, parau ʻohipa, parau te ʻohipa. Mea ia tē ʻitehia ra ia tātou i teie mahana. E ʻite tātou i ʻō nei ē, te parau ra i ʻō nei ē, ʻite ra tātou i terā ʻatiraʻa i roto i te Atua e te Metua. Hein? E tei roto vau i te Metua. E aha terā ʻatiraʻa e parauhia ra i ʻō nei? ʻIa horo anaʻe tātou i roto i teie pene parau, le contexte, hein? E ʻite tātou i ʻō nei ē, teie Ietu e faʻaʻite nei terā hōʻēraʻa, l'unité spirituelle, terā hōʻēraʻa i te pae vārua, i roto ia Ietu e te Atua. Nō reira, nō taeaʻe mau tuahine here, terā te mea faufaʻa nō tātou i roto i te oraraʻa, terā ʻatiraʻa i te pae vārua, hōʻē tātou. E te mea ia ʻo tē ʻitehia i roto ia Ietu, nō te mea tē vai ra terā ʻatiraʻa tō te Metua i roto iāna, e tōna i roto ia Ietu, e terā ʻatiraʻa e parauhia ra i ʻō nei, te parau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou ē, terā ia hōʻē, l'unité spirituelle, terā hōʻēraʻa i te pae vārua, e ʻitehia ia te maitaʻi, l'harmonie, e ʻitehia te maitaʻi i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa. Te hotu e ʻitehia, ʻia tupu anaʻe tātou i roto i te pae vārua, ʻaita e secret, ʻia ʻati ia tātou i roto i te Atua, Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, tē vai ra terā ʻatiraʻa. E ʻia ʻite anaʻe hia terā ʻatiraʻa tō te taʻata i roto i teie nei toru tahi, te Atua Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, e aha te mea e ʻitehia, e ʻitehia te hotu i roto ia tātou, e ʻitehia te tupuraʻa i roto ia tātou. E te mea ia tāʻu hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou. Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe mai vau i niʻa i tā tātou uiraʻa, haere mai Ietu i faʻaora ia tātou, te mau mea terā ʻōpuaraʻa faʻaora tā te Atua. ʻUa vaiiho atoʻa mai ra Ietu i te haʻapiʻiraʻa nō tātou. Terā haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha noa i roto i te parau, te ora roa raʻa i te parau. Voilà. E te oraraʻa i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. E ʻia ʻati maitaʻi anaʻe tātou i roto i te Atua, e ʻitehia terā hōʻēraʻa, l'harmonie, terā hōʻēraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tō tātou feruriraʻa. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Anselme, ʻaita roa te hora tātou e faʻaoti atu ai. Te uiraʻa i ʻō nei, e aha paʻi te haʻapiʻiraʻa nō tātou, i niʻa i teie nei mau parau mau atoʻa, i roto hoʻi i te aroha o te Atua nō tātou i teie mahana. ʻOia, e tuahine Ana, nō reira, e taiʻo mai ia tātou terā ʻīrava ra, te Ioane i te pene 5, te ʻīrava 24 e te 30. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou. ʻO tē ʻite i tāʻu parau e ʻua faʻaroʻo iāna i tei tono mai iāʻu nei, e ora mure ʻore tōna. E ʻore ia e faʻahapahia, mai te pohe mai ia e te ora atu ra. Ietu terā parau ra. E tūʻati nei terā Ioane pene 3 ʻīrava 16, tē faʻaroʻo i te mea tamaiti ra, e ora mure ʻore ia. ʻO Ietu tē haʻapāpū nei, e ʻite ra ia vau, te hōʻēraʻa te manaʻo o te Metua, te Atua Metua, e te Atua te Tamaiti. Hōʻē ā fā, hōʻē ā manaʻo, hōʻē ā hiʻoraʻa tā tātou e ʻia ʻapo mai. E i roto i te ʻīrava 30, tē nā ʻō ra, ʻaore e mea e tiʻa iāʻu iho ʻia rave. E tē faʻaau nei au i tāʻu e faʻaroʻo nei, e parau tiʻa hoʻi tāʻu. ʻAita hoʻi au i ʻimi i tōʻu iho hinaʻaro, ʻo te hinaʻaro rā o te Metua, ʻo tei tono mai iāʻu ra. Mea hōʻē maitaʻi te Atua Metua, e te Atua te Tamaiti ʻo Ietu Metia. Tā Ioane pene 1, vai mai ra, i vai na te roto i mātāmua, i te Atua ra i te roto, te Atua iho hoʻi ʻoia. ʻAita e taʻa ʻē ra i roto ia rāua, e tiʻaraʻa Atua toʻopiti atoʻa. E parau nō te Vārua Maitaʻi, e au tātou ʻia fāriʻi i te reira. ʻEiaha tātou e faʻataʻa ʻē, te Atua Metua, te Atua Tamaiti. ʻUa rōtahi rātou, tō rātou manaʻo, tā rātou ʻōpuaraʻa, tā rātou raveraʻa, e tē haʻapāpū mai ra Ietu tōna tiʻaraʻa, mea hōʻē i roto i te Metua. E tā te Vārua Maitaʻi e haere mai, e haʻapiʻi ia tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia ō atoʻa, ʻia fāriʻi atoʻa, nā tiʻa atoʻa, nā tiʻa Atua, e toʻotoru atoʻa. E ʻeiaha e faʻataʻa ʻē, nē reira, mea pāpū maitaʻi, ʻo te hinaʻaro rā o te Metua ʻo tei tono mai iāʻu nei ra. ʻAita Ietu haere mai te tahi ʻohipa taʻa ʻē aʻe rāpae. Mea hōʻē ʻōna te Metua, hōʻē atoʻa te haʻapiʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, e ʻo Ietu atoʻa tē fafau mai i roto i te mau haʻapiʻiraʻa i muri nei, e mau i roto i te hepetoma, e tonohia mai te Vārua faʻaʻo, Vārua Maitaʻi, nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou, te mau parau atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai. ʻAita e taʻa ʻē ra, ʻia hōʻē atoʻa ia tātou, i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, ia Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. I roto paʻi i teie ʻīrava, Ioane 15, pene 15, ʻīrava 16, e tae noa atu i terā Ioane 16, pene 16, ʻīrava 23. E ʻere paʻi nā tātou, e ʻere paʻi nā tātou i tono i te Metua i haere mai ia tātou ra, nō te mea, nā te Atua iho e hinaʻaro mai ia tātou, ʻorometua. ʻOia mau, ʻoia mau, te tuahine Ana, e hoʻi roa ia tātou i roto i te parau o te poieteraʻa. Alors, e hiʻo nei mai tātou i terā parau, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻere paʻi tātou teie hinaʻaro nei, tē hinaʻaro i te Atua, nā te Atua rā e hinaʻaro ia tātou. Alors, e hoʻi nei tātou i roto i te parau o te poieteraʻa, te pae hopeʻa o te parau tā Ietu i parau, tā te Atua i parau i roto i te Tenete i te pene 2, e toru, e pae taime tō te Atua parau i muri mai te poieteraʻa, maitaʻi. E te ono o te parau o te poieteraʻa, maitaʻi roa. Tōna auraʻa, ʻaita e mea tāfetafeta i roto. E te parau ra te ʻīrava e hāmanihia tātou ʻia au i te huru o te Atua. ʻIa au i tōna ra hōhoʻa. Hāmani tātou te taʻata, terā parau tātou, te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. Tōna auraʻa tē vai ra ia terā hōʻēraʻa, ē? E nā te Atua tātou i poiete, e ʻere tātou nō roto mai te parau o te paʻaʻinaraʻa, ʻaore rā o te ʻūrī taʻata e aha atu, mea poietehia rā tātou i te hōhoʻa o te Atua. Nā te Atua tātou i poiete. Te maitaʻi, tē vai ra te manaʻo maitaʻi i ʻō, hoʻi nei mai tātou i roto i te parau o te hara, te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara, e E tē taʻa ra ia tātou te huru o tei roaʻa mai ia Atamu rāua Eva, ʻua haere rāua e tāponi ia rāua, tē faʻaroʻo ra rāua i te reo o te Atua i te parauraʻa ē, Atamu, Atamu, tei hea ʻoe? Tē taʻa ra ia tātou, ʻua ʻite te Atua ē, ʻua hara. Teie rā, ʻo vai tei rave i te taʻahiraʻa mātāmua? ʻO vai tei haere mai i te Atua? ʻO vai tei haere i te taʻata ra, ʻaore rā, nā vai i haere i te taʻahiraʻa mātāmua, muri mai te taime hara i tō teie nei ao? Nā te Atua. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, noa atu ē ʻua taʻa ʻē te taʻata i te Atua, nā te hara i faʻataʻa ʻē te taʻata i te Atua, nā vai rā i rave i te taʻahiraʻa mātāmua? Nā te Atua. E aha tā te Atua i rave? E ʻere noa te parau, faʻaʻohipa roa. Rave mai nei te ʻanimara, hōroʻa atu ra ia Atamu, pūpū ihora Atamu teie tūtia, rave mai nei te ʻahu o teie, te ʻiri o teie ʻanimara, faʻaʻahu ihora ia vai? Ia Atamu rāua Eva, i te ʻahu o teie ʻanimara o te ʻārenio, ʻo vai, nō vai terā parau? Nō Ietu. Teie rā, i roto i te parau, ʻua tohuhia te parau nō Ietu. Tenete i te pene 35. Tuaʻai, te vahine, ʻōfī, tē taʻa ra ia tātou, e ʻia haere anaʻe mai tātou i roto i te Ioane, te pene 3 ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua hōroʻa roa mai i tāna tamaiti. E tē taʻa ra ia tātou ē, ʻo vai tei aroha ia tātou? E ʻere nā tātou i aroha i te Atua. E ʻere nā te taʻata i māʻiti i te Atua. Nā te Atua rā i māʻiti i te taʻata i roto i te parau o te hara. Tē ʻite ra ia tātou i te aroha. E mea nāfea te Atua i te māʻitiraʻa ia tātou? Tē parau ra te ʻīrava ē, mea nā roto ia ia Ietu Metia. ʻUa haere mai ʻoia e patu faʻahou i te tahi ʻēʻa turu, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi i te Atua ra. ʻIa nehenehe tātou ʻia haere i te Atua ra. E te manaʻo ia e vai ra i ʻō nei. Teie rā, ʻua faʻaʻamu faʻahouhia tātou, ʻua hoʻo faʻahouhia mai tātou, riro mai nei tātou i teie mahana e mau tamariʻi tā vai? Terā parau faʻaʻamuhia e te Atua, nā roto ia Ietu Metia. E terā ia tā tātou terā ia ʻatiraʻa i roto i te Atua, te maitaʻi, te Vārua Maitaʻi, nō te hoʻoraʻa mai ia tātou, nō te māʻitiraʻa mai ia tātou. Mea nā roto ia Ietu tātou i te hoʻo faʻahouraʻahia mai e te Atua. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou i terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, e te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Nō reira, tā tātou ia e au i haʻamāuruuru i teie mahana, haʻamāuruuru i te Atua nō te mea hoʻi ē, ʻoia tei māʻiti ia tātou, ʻoia tei here ia tātou, e nā roto i terā māʻitiraʻa ia tātou, nō roto mai ia terā paʻi faʻaotiraʻa, c'est l'initiative divine, ʻoia hoʻi, nā terā faʻaotiraʻa Atuaraʻa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira e mau taeaʻe, mau tuahine, te tahi ia manaʻo, teie rā i roto i teie ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai nō tātou, tē ʻite-atoʻa-hia ra te piti o te tuhaʻa, terā paʻi ē, ʻua hōroʻahia mai te tahi tuhaʻa ia tātou, je vous ai établi, ʻia nehenehe tātou ʻia haere, tōna auraʻa, tē vai ra ia te mission, terā mission tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou. E aha terā mission? Mission confiée, i roto i tā tātou ʻīrava, tā ʻoe i hōroʻa mai, i taiʻo mai nō tātou. Terā mission tā tātou i teie mahana, terā ia tā tātou e rave ra i teie poʻipoʻi, faʻaʻiteraʻa ia i te ʻevaneria. E riro mai tātou ei mau pipi nā te Atua. E ʻite-atoʻa-hia te parau nō te hotu, hotu o te Vārua Maitaʻi, Taratia i te pene 5. Tē taʻa ra ia tātou i te ʻohipa, ʻia ʻohipa anaʻe te Vārua Maitaʻi i roto i terā pipi, e ʻitehia tōna tupuraʻa, tōna hoturaʻa, vous portiez du fruit, e hotu ʻoutou. E terā ia i roto i te Taratia i te pene 5, ʻīrava 22, ʻīrava 23. Hōʻē noa hotu, e maitaʻi rā i roto, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, e ʻere paʻi e iva hotu, ce n'est pas neuf fruits. Hōʻē noa hotu, i roto rā i terā hōʻē, mea rahi te maitaʻi e vai ra i roto. Nō reira, nā vai i hōroʻa mai ia tātou? Nā te Vārua Maitaʻi ia. Nō te aha? Tē faʻatupu nei tātou i te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, te mission ia tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou i teie mahana. Terā mission, haereraʻa e faʻaʻite, e pororaʻa i te ʻevaneria, e parauraʻa i te taʻata ē, tē fātata mai nei Ietu i te hoʻi mai, tē here, ʻua here te Atua ia tātou, e tē tiʻi mai nei te Atua ia tātou. ʻIa horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tō Metua ra, e tē parau ra Ietu, e oti anaʻe, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tātou. E tē parau ra ʻo Toma, faʻaʻite mai ia mātou i te ʻēʻa. Tē parau ra Ietu, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Māuruuru maitaʻi, te tuahine. Māuruuru ʻorometua, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru. Nā reira, tē faʻaoti ra vau i tō tātou pure. Māuruuru maitaʻi, e haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana, e tē tiʻaturi nei au ē ananahi, te aroha o te Atua, fārerei faʻahou ai tātou. Pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra, Tē faʻahoʻi nei mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia ʻoutou. I te parauraʻa e māuruuru nō te parau faʻaitoitoraʻa tā ʻoe i vaiiho ia mātou i teie mahana. E parau nō te faʻaʻiteraʻa ia mātou ē, terā ʻati fātataraʻa i roto i te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. Faʻaʻiteraʻa ia mātou e te Atua, e terā Atuaraʻa tō ʻoutou, ʻo tei here ia mātou tō te ao, e ʻua hōroʻa ʻoia i tōna ora, nō te faʻaoraraʻa ia mātou, e riro ai mātou e mau tamariʻi nā ʻoe, mau tamariʻi nō te pātireia, nō te tahi noa taime mātou i ʻō nei i roto i teie nei ao. ʻUa ʻite rā mātou e rātere noa mātou i roto i te parau o teie nei ao. E tē vai ra terā vāhi, terā fenua tā ʻoe i fafau mai nō mātou. E te vāhi nō te haereraʻa i taua vāhi ra, te ʻēʻa ia tā ʻoe i vaiiho mai nō mātou e tō mātou Fatu. Tā ʻoe ia pure nō mātou tātaʻitahi. ʻIa nehenehe mātou ʻia rave i terā ʻēʻa tā ʻoe i vaiiho mai nō mātou. Terā parau mau tā ʻoe i vaiiho mai nō mātou, e te ora tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou e tō mātou Fatu. Faʻahoʻi mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia ʻoutou. Haʻamaitaʻi ā ia mātou i te roaraʻa o teie nei mahana, tīaʻi pāruru ia mātou, mau ia mātou i roto i tō ʻoe rima here, i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu pure atu ai mātou. ʻĀmene.